Hello everyone. Welcome to today's lesson on English and Thok Naath phrases for daily conversations. Whether you are at work, traveling, or just chatting with friends, these phrases will help you sound more natural in English and in Thok Naath. Hello, malɛ. Bia kɛ mal kä ŋi̱i̱c ɛn walɛ kɛ thok English kɛnɛ Thok Naath kɛ do̱p rieni min dee ruac kɛ jɛ rɛy cäŋni. Ɛ cäŋ ti gua̱a̱th la̱t kiɛ tëë gua̱a̱th wi̱i̱ thi̱n kiɛ ruacni ji̱n kɛ määtdu kɛn do̱p rien ti̱ti̱ dee kɛn ji̱ luäk kä dee kɛn jɔwdu jakä gɔaa ɛ deri ruac ce̱tkɛ ram mi ŋäc English kiɛ ŋäc Thok Naath. These simple greeting make conversation friendly and natural. Try using them every day. Hi, how are you? Hi, malɛ. I am good, thanks. Mal mi gɔaa, ci lɔcdä tɛth. How about you? Kä ji̱n wee di kɛ ji̱? I am doing well. Mal puɔ̱nydä. Nice to meet you. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö can jek. Nice to meet you too. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö can jek bä.